Grupu Mulheres Parlamentár kondena violénsia kontra feto no husu justisa. Deputada Cedelizia Faria dos Santos, membru Grupu Mulheres Parlamentár Timor-Leste, manifesta tristeza no kondena aktu violénsia ne'ebé envolve feto sira hanesan vítima, espesialmente kazu ne'ebé akontese iha munisípiu Ainaro. Membru GMPTL ne'e mós husu ba PNTL atu tau atensaun másimu, tanba dala barak maluk feto sira-ne'e sai vítima, maibé kazu sira-ne'e sempre pendente tribunál. Ida-ne'e triste tebetebes, hanesan GMPTL, ami husu para polísia i komunidade sira atu bele tau atensaun másimu ba asuntu sira hanesan ne'e. Se bele, polísia sira bele foti lalais asaun para ita bele hatene sé mak halo asaun ida-ne'e, ema ne'e ita bele kondena lalais i dala barak mós ema barak mak oho tiha ita-nia maluk feto sira-ne'e, la'ós feto de'it, maioria ema ne'ebé mak hetan oho. Kuandu prosesu ne'e ba oin, pendente ba tinan ba naruk, ba naruk, entaun ita sente triste tebetebes. Ami husu katak ida omisídiu ka ida oho ne'e, asaun sira-ne'e labele husik liur. Aleinde ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo lamenta ho aktu ne'e, no husu ba entidade relevante sira atu investiga kazu ne'e hodi buka hatene nia motivu. Lamentavel tebes, mas ita hein katak aktu sira-ne'e, aktu sira brutál, krime puru. Ita hein katak polísia sira halo investigasaun para ita la'ós de'it lori de'it autór ba ne'ebá, mas tenke hatene katak modus ka motivasaun be akontesimentu ne'e saida mak ne'e. Krime organizadu, krime pesoál ida akontese por pesoál ida nian, mas bele mós ita lamenta, bele, tanba akontese iha fatin ida fuik, i tenke halo prevensaun másimu para labele akontese tan iha fatin seluk, maibé tenke investiga motivu be akontesimentu ida-ne'e saida. Iha loron 6 fulan Jullu tinan ne'e, komunidade munisípiu Ainaro hetan mate-isin feto ida iha área Jakarta 2. Hafoin hetan, PNTL halo kedas identifikasaun sidadaun ne'e naran Peregrina da Conceição, naran estimada Amina, ho idade 23. Sidadaun ne'e PNTL kaptura ona suspeitu no halo kedas detensaun hodi kumpre oras 72 antes submete ba Ministériu Públiku. Adriano Verdial, Bendito Abadi, GMN.